hisabe ang puila tini Ambassa o phaikha. Kaham khe ano lamjakha, aboni bagwi norok jotono no ang kha kaham tei hamjakma yapharo. Omoni swkango Bubagrani dagimung bai Parliament nirbachono bo chwng chini borom gwnang, chini Deputy CM Animesh Debbarma bai Khowai o chwng observer khlaikha. O 41 mile yang gana rogo o chini Mungia kami rogo chwng bo bai kwnwi onek kosto khai phailaikha, gurilaikha. Aboni pore ADC chongmari o ayang Sabrum o khlaikha, tarpore Omorpur o khlaikha, Bubagra sao. Sabrum CPM ni gatti, Jiten Chowdhury ni kami, oro nwng jeskhe phano GD rima tubunai. Yango Omorpur, aro bo CPM ni gatti, aro bo GD rima tubunai, aro opposition party kono somoi GD maya. Aboni poreo ang thangkha, daitto jokhon mankha, Monu o thangwi sogwi phuru ang Debojit Tripura no sisi siniya kho, nus nukya kho, ang waisa phano nukya kho. Bini phone number nakha, bono ang phone khaikha. Tai Dolly Reang no to ang nije se tubui phaimani nukhungni hamjwk wng tongmani. Ang jokhon Omorpur o basonni o ito achugwi khangaro yak riwi bani bason khwnajak. Tini sei Dolly Reang, tini EM wngkha. EM wngmani bagwi ang bo bwswk tongthokha saimaya, ang jotoni bisi tongthogo, khao belai khe tongthokjago. Chini Debojit Tripura no tini tubui phaimankha. Ang kha khlaio, omtwi hai kheno chini 47 Ambassa, omo Dhalai district ni kaisa headquarter. Omo kaisa jono, mane, misrito ekta constituency, oro wanjwi bo tongo, Kuruk tongo, bibinno chini Tiprasa rokni bisingo bo bibinno community ni borok tongo. Omo kaisa khuma hai kendro, o kendro no chwng kaham khe ma naikolnai, tamni hwnkhe Bubagra jehetu daitto rikha, poja yapharkha, oro khorchai ma nakha. Tipra Mothani puila observer hisabe ang no swkang appointment mano. Ano eng Sabrum o twlangna muchungmani, eng borok bo ano sao, "Sir, nwng kisa phaidi yango." Kintu Bubagra ni command no to ang kunu dino ignore khaimaya. Chain of command tongo party ni. Chwng jokhon silai bai choba khaiphuru, chini borom gwnang BK Rangkhal sir bo, bo kaisa okra wngwi chalogwi phaikha. Chini chain of command tongo. Okra je dagio, chwng omono ma khlaio, aboni bagwi tini ang Ambassa o phai sokphaikha. Tini belai khe tongthokha, tamni hinkha khe bo tini chini borom gwnang BK Rangkhal tini oro uposthit. Bini chobani laibuma saipaiya kwbangma tongo. NRC ni case phuru Bubagra jokhon thansa khai case khaina phuru bono ano phone khlaio. Bo bai prai ani halok tongo, chwng kok salaio. Bono ano nungo, "Ranjit, Bubagra NRC ni bagwi chwngno Delhi phaidi hino, nwngbo phaidi," hinwi bono ano soi kwlango, chwng thanglai. Tripura Bhavan o tonglai phuru, Koitillo Margo bo tongkha chwng, yango Chanakya bo tongkha, aphuru bo chwng khe thwi tongo, bo khai 1ta, 1:30, 2ta rogo no bwchawi chwng phungni 5ta o chini phai bwchawi cha ni thungwi bo ano call rwo, "Ranjit, cha tung thangkha, khali cha nung phaidi," hinwi. Ang khe lasio, ahok tabukno phai tongo hinwi. Bo niji se ano cha, ang se bono cha muthung khamnani. Othocho bo sikla, bura hino bono, otho tabuk bo sikla hai khe samung khai tongo. Tini je oro mwswk je boyoso chini borom gwnang Deputy CM sai thangkha, bini boyos se kwbang bo, tini bini songramni jibono. Tini bo o dopha hani bagwi samung tangwi tongo. Mo kaisa chini dophani bagwi belai khe kwbal kaham. Ang oro norokno tini joto bai malaimani yagulo belai khe kha tongthokkha. Ang sanani naima khai mo se chini election bisi chal glak, sombhoboto gana o no phainai. November ni dige o no Bubagra sao election no khalai mano, karon o sorkar ni hawa bisi hamya, itimodhye mukhyamantri bo slai rikha. Hingke borok upor nirbachon khlainani khlaiya, khlainani khlaiya, amtwi wngwi tongo, talik talik wngwi tongo. Hingke chwng bui tamo wngwi tong, chwng abono nai chini lab kwrwi. Chini o constituency ni bisingo khlaimani, Joto village tongo, joto booth center tongo, ward tongo. Chwng all ward bhittik chini series meeting chwng ma khlainai. Ang jototuk sombhob, ang bo kaisa khoroksa zonal chairman ba West ni, sobse top West zonal. Aro ni bising phano ang oro maximum time o Ambassa no phai tong phainai, norok bai gwdalwi tong phainai. Jahate o Ambassa o seat no kaham khlaiwi margin vote bai khe chwng jiti manani, serokom kaisa chini songothono kwrak khai chwng ma tisanai. Aboni bagwi chini party o ang kwbangma jaga, bibhinno jagani report mano, office achuk mano, para o mano, ani nijini elakani. Oro chwng bwtwi chini bisingo kisu kisu misunderstanding lai. YTF ni kaisa meeting khai tabuk tamo personal kisu chini bisingo ego tongmano. Haikhe no o Tipra Motha ni amtwi phanano khobor ta ridi. O TWF ni amtwi phanano khobor ta ridi, amtwi wnglai. Obo ya. Kisu din age ani Hejamara block o swmai tangmani panda block chairman, block president no. Jotono nangsaka. Oro joto ma kana. Jeta chini bwrwi mothani YTF ni joto sonman gwnang borok jotono moncho ma karinai, risa ma rinai, borokno base ma rinai. Rikha. O sikang chini borom gwnang Deputy CM Borkathalo thango. Tinta village committee no twi chwng kaisa panda khaikha. Bo selejak tongmani, bono onurudh khai twlangjak. Bo nukha. Chwng jotono no sonman rikha. Jotono no risa riwi korikha. Tobe ang saka, o risani culture no chwng belai khe rang khoros thango. Kaisa kaisa panda o 3000, 4000 taka thango. Kwbangma risa maro neta bangkha chini. Aboni bagwi o risani culture no ontoto chwng khibnani nangsinai. Chwng be simi no riwi ulni panda rogo khaima khai chao, karon mo bo belai khe rang khoros thango. Risa ba chini nijeni no. Hingke aboni bagwi ontoto chwng o khoros no bo kom ri ma tubunai. Hingke kai chwng tei kaisa kok wngkha, tini je toro chwng malaimani panda, sinilaimani panda ba. Ang oro koinai chini YTF ni ojamano koinai, oroni YTF ni chini primary committee, block committee, central committee ni member sabo sabo tong, bongni mung list tei mobile number ano kisa rwkhai chanai. Chini YTF ni, TWF ni chini ojama jwkrokno bo ang onurudh khlainai. Chini oro central committee ni member sabo sabo tong, district, block, primary committee rok bongni mung bo jwkrok ma khai khe chanai. Hai khe omtwi hai khe Tipra Mothani saboni saboni chini oro block ni hindi, primary committee hindi, district ni ang chini borom gwnang chini Sir Ratish Tripura no bo ang koinai, bo bo rikha khe kaham wngnai. Tamni hingkha kai joto baino oro kok salainai. Ani thani chini Deputy CM saka ang kuno khogoi toniya, hui toniya. Jeta real, jeta sotto ang abono report rinai, jeta tatal ang report rigla. Karon ang report jodi khogoi tonikha kai, chwng o kendro jiti mangla. Obono Maharaj ni thani, chini borom gwnang president ni thani ang ma rinai. Oro iboni proshno ya, joto borok chini Deputy CM sai thangkha, chini borom gwnang BK Rangkhol sai thangkha, chwng pai. Tini chwng naio je chini je emang, chini thinang bo jaga sogwi tongwi kha. Bo jaga sogwi tongwi kha chwng, omo bwtwi tongmaya. Ang 86, 87 o Gondasora phaiphuru, omtwi tongmaya oro. O para rok tabuk jotono koi thangwi kha. O Ambassa chongmani Gondasora lama abo bwswk habwi khe uansukgo. Obo khe tabuk chwng ma uansuknai tabuk je chini ADC elakano tei phatarni je kisu elakano tei je Greater Tipraland omo twi se chwng ma uansuknai. Chwng kemni odhikar no khorbo khlainani, kemni odhikar no seginani abo chini andolon ya. Jehetu Bubagra saka, onek borok sao, onek borok sao je oro kwraino Kokborok buji na bwle, Kokborok joto da buji. Onek borok sao je মহারাজার নেতৃত্বে যদি এডিসিতে তিপ্রা মথা ক্ষমতায় আসে, তাহলে বাঙালিরা এডিসি এলাকায় থাকতে পারবে না, বাঙালিরা ব্যবসা করতে পারবে না, বাড়িঘর ফেলে চলে আসতে হবে। Omtwi khe kisu rajnoitik dol onek prochar khlaijak. Kintu tini onek wanjwi bebsa khlainai, onek Bangali, onek bebosayi দেখেছেন, কোনো বাঙালিকে তার বাড়িঘর ফেলে যাইতে হয়নি, কোনো বাঙালি ব্যবসার বাধার সম্মুখীন হয়নি। Sutrang chwng jehetu ekta rajnoitik dol wngwi thangkha Tipra Motha, chwng oro tabuk birodhi phano wngthok, Wanjwi dophani phano joto bai kok ma sanai. Wanjwini dophani borok bo jotono je hamya abo kok ya. Borok bai bo chwng kok ma sanai. Kwbangma wanjwi taklai 2023 o ang norokno sao. Kwbangma wanjwi chwngno vote rinai, nokno Ambassa o bo rinai, Simna bo rinai, o Asrambari bo rinai, o Ramchandra Ghat o bo rinai, nini Korbuk o bo rinai, o je nini Raima Valley o bo rinai. Tamo khe chwng borok bai halok ma khainai. Onek borok ano sao, "Sir, nwng tang quarter o tongya," hinwi. Ang quarter o tongya. Ang nogo tongo, nokni laisu. Tangwi phung ai khe kai ani kaka, ani yong, ani dada bai ang malai khe kai bazar o cha kapsa nung. O dada kaham da tong, bahai phari cha nung lai gara nako. Hikhe phai kha khe bo cha ma. O ri basi sibla phari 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 nung cha nung phari. Bono cha khwai khe cha ri khe borok khung singo khe tini. Tangwi ang bono borok ano gana o ma. Omtwi khe chwng bori ma kisa. Khe sutorang chini borok tamo bwtwi kisa rok tong chini bisingo kisu ibo problem khe tamo. Bo thangkha hingkhe kai bo neta torana hingkhe kuno maya bo omtwi abo ya. Nwng bo tole chwngno to tini BK Rangkhal cherai phuru simi potnai achaiya ble, ang bo to potnai achaiya ble. Kwbangma nini samung kaham tangkha kai, nwng wngkoni upojukto wngma hingkhe kai, nono ahai se koma rinai. Nono ahai se pot ma rinai, bedok se ma rinai nono. Chwng tini BK Rangkholno tangwi borom riwi tini president party ni mari. Bini sacrifice, bini samung tangmani chwng ma nainai. Tini BK Rangkhol MLA wngthun, minister wngya thun, jesa phano wngya thun, MDC phano wngya thun. Kintu bono jotono sir hinwi tini borom riwi. Tamni bagwi? Karon bo dophani bagwi, o hani bagwi choba khlaikha. O hani bagwi bini kolom twi khiklaikha. O hani bagwi jail o bo chopjakha. Kwbangma time jail o chopjakha. Lock-up o ma tongkha. Bosta kichik ma chumkha. O sacrifice ni borom tini bo manwi tongo. Ma rinai chwng. Bo thwiyasa porjonto chwng ma rinai. Bini gana chwng bwsana chukya. Tobo bo chwngno tabukbo twi o NRC case o Delhi o chwng ma thanglaio. Bini ukologo thanglaio. Sutrang norok tabuk jara oneke borok chini bisingo wngmano. Ang tini pot maya, tini ang tei sub zonal chairman maliya, sub zonal ni vice chairman maliya. Sub zonal chairman wngwi mankha hingkhe kai ang beton mankha, bata mankha. Ang tei kwbangma tongo. Tini oro songothonni khainani khetre rangni somosya ni kok sakha. Somosya wngwi mano, kintu rangni noni o Ambassa o rangni mai gola si kwlai tongo. Oro gola si khopjak nang oro, norok siya. Ang norokno kaisa no udahoron rwmano. Ang miyabo saka, SK Dalong, ani oro thango. Ang bono saka, bo bokhorok romwi phaikha, bo, oigo BJP tongwi chini party o phaikha. Ang bo bai miya kok salaikha. Norok kaisa saono je Jirania, kaisa dumping center tongo. Aro maso illegally income 1.5 koti ni upor. Ek train koila phaikha kai 42 dabba phaikha kai 10 lakh taka montri no mari. Hike asa khe koila ma tikhlai. Wngya khe bini chela thela, mafia tafia jotono kasu. Tini Ambassa o judi, oro judi kaisa dumping center wngkha o Tiprasa amchaio, sabo a rang income, a rang no sabo mano. Tini aro wanjwi rok gwnang mani. Tini lama kinaro mwkhwtwng phalnai, tini tin tala o Jirania o building tisajak. Tini bini dojar gari, JCB bini tinta chaita. Khoroksa sadharanto Agartala ni cherai wansa, cherai boyos, bini khub wngkha 28 bosor. North Cachar o bini duita crusher machine pathor swbaimani. Ang bai phaima lai khe. Ano sao sir, Agartala ni je jonosabha wngmani, o chini 12 tarikh o, sir, ang 1 lakh rwno chada hin salano. Nangla, 1 lakh nangya. Ano rang sa samkha ba. Beto botan sir, ang ri mana hin sungo tani. Tamo, bo Ranjit Debbarma no painani. Karon borok saiman tongkha 23o, Tipra Motha sara tai kebo oro sorkar khalai maya, obo borok confirm. 1 lakh taka jodi na khangya kai Ranjit Debbarma paijakha. Porborti somoi bini kok nang ma khananai. Ma khananai, je neta rang chakha, buini thani rang nahakha, bo paijakha, bo tai kok kaham, bo kok kotor sai manliya. Ani nogo RSS ni neta rok thangya da. Tin bar thangkha North East ni president. Nikhil ji, jotono siniwana. Thangkha ang nogo tinbar. Onek offer rikha ano. Ang tini o gari tini mo ya kaitoma kamo. Ang tini Fortuner gari kaima kamo. Land Cruiser, Prado gari kaima kamo. Kintu abo ya bole ani principal no, ang bono sai rwkha ani principal no ang sai rwkha. Kwrwi mano ang. Kintu ani principal no twi tongo ang. Tini borom gwnang BK Rangkhol, tini borom gwnang chini Deputy CM, tini borom gwnang Ratish Tripura, borok wngkha adorshoban borok. Borok adorsho twi tongmani bagwino tini chini Jatiyotabadi Andolon mwswk ragwi phaio. Tini bo tiki tongo. Tini bo chwng thangnani lama naitugwi mano. Aboni bagwi chwng judi agami 23 ni nirbachono o Ambassa kendro jitwi phaikha hingkha khai, chwng oro kaisa proposal khai chwng dumping center khlai mankha hingkha khai, bo chwng kono oro Tiprasa no khainai, Tiprasa no bebsa khainai, sana bandoro koila tunani Nagaland ano sadi. Ang nono link rinai. Chini Tiprasa jirai ni teklai kunu bosoro tabuk porjonto Tiprasa rok kunu koila tubui maya kho, pathor tubui maya kho. Ekmatro chwng chini Tiprasa no ang nije tubrikha. Aro bo thangwi jogajog khairikha, oro bo khaikha. 10 lakh ni 10 puisa riyawi chwng oro koila tubukha. Ekta koila dabba khaina 3.5 koti nango. Baki bo nai rikha bole, chini Tiprasa ni rang kwrwi, baki nai rikha bole. Ready ang risk tongo. Aboni risk ang, aboni guarantor ang. Tukha phalka. Ka oro jodi dumping chini amchaio jodi kaisa khai, kheo rima khai rang tamo bo kono, tamo songothon. Nono ahai se rang offer khai pino. Ahai se offer khai pino nono. Rang ukolok no khasina nangla, rang simi ukolok khasika. Khe aboni bagwi no upojukto borok, upojukto borok no nwng tini nwng oro chini BJP ni MP Reboti Tripura Maharaja no onek bengaikha. Suino 0 plus 0 is equal to 0 hinma bo niji zero wngkha na bole ADC o. Ha? Nijini khomota tango Delhi bo, state o khomota tango. Tini quarter maya hinwi media o sao. Chief Minister kaisa poriborton kata kaisa o da mano hinwi sajak. Nainai di, BJP o Tiprasa rok bo sonman manwi tong nai. Ha? Ar chwng chini borom gwnang BK Rangkhol no chwng tini quarter rw. Chwng sonman ni bono gari rwui chwng sir hinwi bono chwng kaisa ang bo koi sono tongo. Tangwi sonman ya kha, karon bini sacrifice tong. Ar tini boni tam tong ba, Reboti Tripura ni tam tong. Kichu kwrwi, somonnoy committee khai chai, chara thumba bondo sora o bo. Master khaimani bo. Bini laibuma tong de. Onek kichu kelenkari tini satok ya ro nang bwskango. Saimano bini itihas, laibuma saimano. Aboni bagwino chwng bo party o thangkhai nwng sonman man, omono nasigwi man nainai. Bubagra norokno sao, ekbar chwng thansa wngwi 23 ni nirbachono Tipra Mothano norok kwplai khai ridi, tarpore chini Greater Tipraland simiya onek kisu dabino chwng khlai mannai. Hingke aboni bagwi Bubagrani yakno, chini BK Rangkholni yakno kwrak ma khlainai. Borok se Delhi kok sainai. Borok se aro joto kisu kok khainai, policy swlamno. Sabo sanai ba, tini ko Reboti Tripura, tini MP ka ekta Ambasani oro kaisa Tiprasa rok kahamni bagwi ekta kok saka, oro dumping center ni bagwi kok saka. Tamo saka nwng tamo khlaikha, oroni Tiprasa rokni bagwi tamo khlaikha, oro 1500 chara tender kha buini dophani borok mani chini borok kha 1500 chara phalnai rok. Ha? Chini borok khe mas maya buini borok, chini borok thani no chara paio, ar government no supply rio, ba kung khaya mas khana commission chao, rang chai tori tori. Chini Tiprasa rok judi oro 1500 khainai chara bono supply riya, rang tong khai, bo 1500 bono supply rikha, bini tender ani cancel wng thang. License kalo bag wng thang. Oborokno bujina nangnai. Ar nirbachonni somoyo onek kisu peto bakra nokhanai. Omorokno kiri chukla. Aboni bagwi prostuti nana nangnai. Jemon kukur, serokom mukur wngna nangnai. Ang sabrwngno saka, jerokom kukur, serokom mukur. Tipra Motha abo aro kebo yak rira rwya bole. 5 minute ni bisingo no action. Direct action laina nanglainai. Kunu jobab kwrwi. Kiri tong chukla. Kebno chwng kiriya. Sutorang ang jotono no onurodh khainani muchungo. Protita village committee bo, protiti ward o chwng series meeting ma khainai. Norok meeting ni wngkok khaidi. Bwskangni kaisa chini deputy CM saka, chini leadership rok bai chwng kok saka. Omono khaidi. Chwng sudu chakiri lukurok ni lab kwrwi ble. Chwng sudu oro wngkok khai thangwi tamnani bono zonal chairman, sub zonal chairman, aboni ukologo usuk rifri ka, nwng oro khoroksa bebosayi protista wngma thangya kai. Usuk kono ba? Ha? Bolong bororokni silaini choba bai tini Jampuijala, Takarjala, Gaboti porjonto kwrwikha. Tini aro Tiprasarok bohok petla kotor mangwi tini mahajon wng tongnaikha. Kaisa kaisa kuti kuti takani malik wngnaikha Jampuijala, Takarjala rogo thangwi naidi norok. Chini yango Borkathal, Esrai, kwbangma jaga chini borom gwnang BK Rangkhol thangwi tongo. Tini mahajon kotor kotor wngnaikha. Ani nok gana bwswk buini dophani borok tongmani. Ang para se buphang ta thangma se. Tini ani suto bai ani nogo to chakri kwrwi sa, chini deputy CM saimano. Ani suto bai bo khoroksa kuno bo kwrwi bo. Jati no kaijakha, ang se swkang kaijakha. Ang to bolongo thangkha bo jati kaijakha. Kintu tini ani suto bai lekha pora kom phano tini bebsa khaiwi tini bo dojar paikha, tini nok building dutala tangkha, tini bini gari kwbangma VIP gari kao, ano sao dada nwng ani gari twlangdi, bini gari tubui kana pwng ani thokni puisa kwrwi. Bano kono dino mana khaya ko dada nwng ani gari ta twlangdi. Bini VIP gari ani driver nango, ani thok nango. Onek borok hino, "Sir, nwng gari kwbangma slai kai mano." Ao slai kao, karon ang gwnang de. Karon bui doya khaikhe se, tini chini deputy CM bo doya khaikhe bini gari bo phaikha, kotla kaisa khaikhe bini gari bo phaikha, tini bo ang buini gari kai di. Buino twi phaio no. Eka gari slai kama no bui mone khai, ang onek gwnang wngkha. He diba? Asole ang gwnang ya. Ibi chini Animesh saimano, ibo chini media ni Mukhang TV ni malik, ang bo tei soli, borokno chanani somoi, somoyo puisa rimya chini Hiren bo ano chini. Heke kok wngkha muya, oro chini rang gola kwlaijak ha bisingo, mono khupaina nangano, omono khupaina nangano, ma khupailaina, aboni bagwi upojukto borok wngna nangano oro. Nokni kok sanani borok wngna nangano. Delhi o thangwi sanai borok wngna nangano. Kiriya wngna nangano. Omtwi borokno se chwng chongwi bwskangni 2023 o nirbachano chwng kwplai ma wnglainai. Khe aboni bagwino tini chini deputy CM oro norok chongwi rohormani pore bo nong oro bo development khainani bagwi onek kisu wngkha. Bo kosto nangwi kun kun somisa sir onek borokno bujoknai chini borok joto bujiya. Kai aboni bagwino ang norokno sao bwkha thwinani kunu kok kwrwi. Bwrwirok bwkha ta thwidi. Nongni bo odhikar tongo. Nongni bo manthai tongo. Bwrwi khe bebsa khainai diba. Khumulwngo phaidi. Khumulwngo tabo ang zonal chairman norok dukan ni bagwi phaidi ang India kami no rikha. Uro tamsi kamo wngko Noyanbasi Jamatia ni bwsla Ruson Jamatia thango sir, ani babu bo kobor wngkha ang no kaisa dukan. Loge loge allotment. Ompini no rikha, Sabur no rio ang. Khumulwng sudu, o Khumulwng elakani Radhapur odinni se bororokni simiya. Khumulwng jotoni bagwi, ani o Ambasani borokni bagwi, o Gondasorani bagwi, phaidi dorkhasto bagwi. Vacant tongkha ang ri rinai. Ri rinai. Khumulwng jotoni bagwi. Khe aboni bagwino norok bwkha ta baidi. Chini Khumulwngo tini phaimani yagulo, tini deputy CM song phaimani yagulo, tini telemedicine. Apollo Hospital telemedicine sabo naijakha. Chini MDC Ganesh Debbarma naijakha pathor manjak thanga. Ha? O sigang nungmani mwkhang kosom nungwi bai somsai thangkha. Buskhe de. Kintu kibina bo kok kwrwi ang bo to pathor operation khaikha bwle. Chini borok mane deputy CM nano sao, "Sir, nwng NEIGRIHMS o thang khaidi." Ang bini kokno manwi khaikha. Sufficient aro machine tongo. Ani bwswk bai khe saiman, or Tripura khaina khe 30,000, 40,000 baio, ani 1700 se baio. Bithi bai mano only 1700 rang. Tei ang aro thangwi tongmani, ako mani hotel o tongmani 500 taka hotel o tongo ang. Mai songsa mani bihik mai songsa ang mai rwmo twlangkha, oro ni swtwi, moso, jotono twlangwi piyaj tiyaj jotono twlangkha. Songkha a paikha tola o chakha, kokha thwikha. 1700 bai ani joto 1700. Abo sakha bui sawana, na bo kok bisi phutani sai khe. Thangwi nai norok. Nangya aro. Kai oi rokom tini omtwi hai hospital sabni bagwi norok tini Khumulwngo ba sujuk mankha. Tini omtwi borom gwnang Deputy CM, jara chini kok kwrwng, jara kaham khe borokni Ingreji bai kok bujokwi sai mannai, borokno tubkhana bwle tini. Tini bo hai borok, Riyan company bo chini borok, prai 1500 ni borok tini training rokha, chakri rikha. Sabo mankha ba? Khana ba? Bo to bo malai na koi kaisa taxi driver bai kok salai ya koise, a taxi driver no swngwi ya koise, thikana nang se bo abono khayo. Chwng ma bolai wa kok rok no tini. Kwbangma chini porikolpona tongo ADC haphangni. Tabuk protekta ADC elaka survey wngmano. Tabuk to recruitment choli tongo. Agi o sema Khumpui o borti wngnai kwrwi. Taklai Khumpui no nukhana 8000 moton application khlaikha. Tangwi. Karon Khumulwng tabuk peaceful. Santi agini hai bulai toklai kwrwikha. Dogan khulokjak, khulokjak baikha. Tabuk aro telemedicine wngnai. Koyekdin pore aro nini teibo kotor kotor wngnai. Tabuk aro Don Bosco College khuluknani bagwi jaga nai tongo. State Bank tabuk thangkha. Tabuk World Bank ni chini borom gwnang Deputy CM contract khaiwi tubui tabuk 5000 koti mankha, tabuk joto current bo underground hap thangbai. Kwbangma project, bwrwi rokni project kwbangma ajinani income ni je source, obo swlamwi tongo ADC haphang. Khe chini borok khai tamo, ang vice chairman maliya, ang party ni omtwi pod maliya, hwnkhe no koi tei nirpas phaiya. Hwnkhe abo nukha tamo khai tei kaisa tamo sa, bo chwng bai kwrwi khe abo BJP bisi mano tong khana hinwi sao. Mane kok rujuang twi salaimani chaya, jotono no ma twinai. Aboni bagwi CPM khainai bai bo norok malai kok sadi. Wngkha malai nai kok sadi, ang byaktigoto bhabe kebo sutruya. Ani ma thwi phuru jotono no invite khaikha. Susanto Chaudhary bo phaikha, chini borom gwnang Deputy CM, chini CM song bai joto bai kok salaikha borok, ani oro CPM borok bo phaikha, ani oro Congress ni bo phaikha, ani oro BJP ni bo phaikha, jotono phaikha bai. Abo potrika tam kakha Ranjit Debbarma BJP thanani bagwi bo hwnwi ekdom sendon potrika a kolom korom hai bai gan sobi sobi. Ano onek borok sa, "Sir, BJP thanani mai ta sa," ani song. Thanani kaso kotha, rang mankhai ba, bosta sa mankhai ba, tang khai no. Ha? Iko te Maharaj thangkha ani nogo, ang bono sakha, "Maharaj, ang BJP thanani wngkha," hinwi. Khe nwng bo hwnwi sao, "Nwng thangdi ta, nini cherai bwsa sijak no chwng Tipra Motha narwknai," hinwi. Ha? Hingkhe sutorang, chini borok khe tamo nokor yapha rang mankha simi se hamjago. Abo ya, nini rang borok thwi tongkha, borok klai hakoro klai tongkha. Omono se nwng uansukdi. Nini future no se uansukdi. Nwng jodi khai kwlai khe nini bwsa, nini busuk, borok je bwsa chari khano. Chini babu chwng chwngno pori ri rikha, kheto rikha, bono rikha, mokol kiyok rikha, chwng tabuk nije khai chana nangnai. Tini chini borom gwnang BK Rangkhol chwng jokhon pori phuru Shillong rogo, bwswk kosto. Bo je Delhi agi thangmani bini bo samani waisa sai khwnarwmani. Abo kereng kothoma se laio. Bwswk kosto khai borok porikha thangkha. Train rok bai Delhi rogo thangwi borok andolon khai. Jail rok chakha. Ang nijibo to jail o wngkha ble. Kuno hajoti Tripura ni jail o kuno hajoti ang hai dirgho bosor tongya kho. 3 bosor 4 mas 16 din hajoti tongkha. Hajoti ang saja wngya kho. 17 ta case paikha, tei kaisa last tongkho. 20 tarik August o sakki wngnai. Khe onek borok tamo wngba, o ma ba aro misilo thangkha khai BJP ni birudde boktita rikha wng tojak. Protiti nirbachon o ani case khlaio. 18 o CPM rok ano dakha 3 mas ni pore ang yok kha. O ADC election wngkha, o Jampuijala o kaisa paso ni nok thangnai thamai, aro bo aro ano case khiklai ri ma pai kha. Ano bo rank se bari tong sukha. Nirbachon phaikhe ang case kaisa mano. Hingke onek borok chini borok kirijago, "O ma, case khlai khe rang bai o, o ma." Kiri lab kwrwi chwng. Chwng saboni bagwi uansukba, chini borokni bagwi. Tini Ambassa elaka o chini borok rok bebsa kotor kotor jodi khai mankha khai, buini dophani borok khai ma tong. O Ambassani bikolpo bo jaga chwng khai mano, chwng siniyango ma uansuk sinai chwng. Ambassani bikolpo ekta city, hill town ma khainai chwng. Hill town ma khainai. Hill town khai chini borok rokni aro joto facility rwi chwng ma khlainai. Obo se chwng ma uansuknai. Chwng nijera nijera walainai, bo Debbarma, bo Koloi, bo Riyang, bo Rangkhol, bo Halang, bo Dalong, abo chwng bono kok kwrwi. Wansarok chwngno suson khai phuru, chwngno thokok phuru, bo Halang bono thokok ya, bo Debbarma bono thokok no sao hwnwi hin. Jotono thokokjak ble, o Ambasa paikhe jotono no thokok na ble, oro manjwi rok. Abo se. Hwnkhe aboni bagwino ang norokno sanani muchungo, tini puila norok phaikha, ang chaitongnai jotodur sombhob o constituency no kaham khlaiwi, phan kwrak khlaiwi, jotoni chubachu bai chwng Bubagrano jate upohar rimano mote BJP ni yakni segwi tubunani bagwi chwng phan baksa khlaiwi, thansa khlaiwi chwng yapri ma rilainai. Hwnkhe khai aboni bagwino ang to tabuk bono bono phainai tini simi norok bai sini laikha. Jotoni thani list mankhai norok program slamdi, ano khobor ridi, ang phainai. Chini Deputy CM boroni representative, chini borom gwnang BK Rangkhol bo tongo, chini oro district president bo bo tongo. Khai chwng jotono no oro block president joto bai no inform khaiwi no chwng oro program khlaiwi bwskangni salo chini o kendroni je andolon, songram, tai chini mothano kwrak khlainani je choba, omono chwng baksa khe ma khlai lainai, mwswk sawino jotono no haino hai kha kaham tei hamjakma yapharwi ani kok mwthakha, jotono no khulumbaikha, Tipra Motha ayuk lokthun, Bubagra ayuk lokthun, BK Rangkhol ayuk lokthun, hambai. Oke, ang puila tini Ambasao phaikha. Kaham khe ano lamjakkha, aboni bagwi norok jotono no ang kha kaham tei hamjakma yapharo. Omoni swkango Bubagrani dagimung bai Parliament nirbachono bo chwng chini borom gwnang, chini Deputy CM Animesh.